Pemirsa, berjumpa lagi dengan saya Radianto Iwan, terapis akupuntur dan ramuan jamu Yin Yang. Pada episode keempat ini saya akan membahas tentang akupresur sirkulasi limfatik. Sebelum kita bahas lebih lanjut, saya akan jelaskan secara singkat akupresur sirkulasi limfatik itu. Pertama, yang perlu kita ketahui adalah akupresur sirkulasi limfatik adalah sebuah metode pemijatan pada area tertentu tubuh yang berkhasiat melancarkan sirkulasi limfatik dan mengembalikan homeostasis tubuh. Secara medis, homeostasis seseorang dikatakan homeostasis apabila tekanan darah dalam keadaan normal, nadi dalam range yang normal, kemudian gula darah, kolesterol, asam urat itu dalam keadaan normal, kemudian organ internal bergerak, serasi, dan seimbang. Kalau secara akupuntur, homeostasis dapat diartikan yang dan 5 unsurnya itu seimbang. Seperti pada episode pertama sudah saya jelaskan. Kita bahas lebih lanjut, kita harus mengerti sirkulasi limfatik. Sirkulasi limfatik adalah bersirkulasinya cairan getah bening ke seluruh bagian tubuh melalui pembuluh darah limfatik untuk memenuhi 2 tugas, yaitu sistem imun dan sistem detoksifikasi. Kalau sistem imun dan sistem detoksifikasinya berjalan secara optimal, itu maka ketahanan tubuh akan meningkat, sehingga seseorang akan sembuh secara alami dari penyakitnya. 2 tugas utama sirkulasi limfatik. Tugas utamanya sistem imun, pertama, melindungi tubuh dari faktor eksternal seperti polusi udara, mikroorganisme berbahaya, yaitu bakteri, virus, jamur, dan faktor internal seperti tumor dan kanker. Kemudian tugas utama sebagai sistem detoksifikasi, sirkulasi limfatik bertugas membersihkan tubuh dari limbah metabolisme, toksin, dan materi lain yang tidak diperlukan. Contohnya kalau kita makan makanan yang mengandung pengawet, pewarna, pengenyal, atau penyedap yang bersumber dari bahan kimia, itu akan masuk ke dalam tubuh dan harus dinetralkan. Nah, peran sirkulasi limfatik ini adalah untuk menetralkan zat kimia tersebut dan membuangnya dari dalam tubuh. Tapi bila kadarnya berlebihan, ini akan berakumulasi dalam tubuh dan menghambat sirkulasi limfatik tersebut, sehingga dapat menimbulkan penyakit, karena daya tahan tubuhnya otomatis akan menurun. Bisa dilihat gambar sirkulasi limfatik seperti ini. Ada bagian kiri dan bagian kanan. Yang bagian kanan dinamakan gallbladder, itu terletak 2/3-nya di sisi kanan dan 1/3-nya di sisi kiri tubuh. Dengan kata lain, yang sebelah kanan itu lebih banyak, gallbladder lebih banyak, dan yang sisi kiri gallbladder lebih sedikit. Gallbladder bersirkulasi pada area kepala, saluran nafas, dan saluran cerna. Kalau contohnya di saluran cerna itu misalnya di usus besar, usus kecil, kemudian pair patch di jonjot-jonjot usus kecilnya, appendix, dan rektum. Kemudian yang di sebelah kiri ada sirkulasi limfatik sistem namanya MALK, yang sebelah kiri. MALK berada 2/3 di sisi kiri tubuh dan 1/3-nya di kanan tubuh. Jadi dengan kata lain, MALK lebih banyak di sisi kiri tubuh dan lebih sedikit di sisi kanan tubuh. MALK bersirkulasi pada area kaki, perkemian, organ reproduksi, usus kecil, ginjal, hati, limpa, jantung, dan paru-paru. Nah, ini sirkulasi limfatik ini bisa terhambat dan menimbulkan penyakit. Pada gallbladder, bila sirkulasi gallbladder ini terhambat, maka akan menimbulkan sakit seperti infeksi saluran nafas atas atau ISPA, kemudian bronkitis, GERD, itu asam lambung yang naik, kemudian dispepsia, kembung, konstipasi, tidak bisa lancar BAB-nya, diare, terus insomnia, sulit tidur, stres, dan bahkan depresi. Jadi bila gallbladder tidak lancar atau stagnasi, itu akan menyebabkan selain
gangguan saluran nafas, saluran cerna, juga bisa menyebabkan masalah gangguan emosional, yaitu pada gangguan pada sirkulasi limfatik GALT. Pada MALT atau sirkulasi limfatik kiri, kalau mengalami stagnasi, ini akan menyebabkan keluhan seperti bengkak kaki, puding tungkai, pipisnya itu nggak lancar. Kemudian gangguan organ kewanitaan seperti peranaannya turun, gangguan menstruasi, kista ovari, endometrium, bahkan tumor. Terus pada laki-laki, ini juga bisa menyebabkan impotensi, ejakulasi dini, nyeri testis, bisa juga menyebabkan sindrom metabolik seperti hipertensi, kolesterol, asam urat, diabetes, dan obesitas. Kemudian penyakitnya juga, kalau di MALT ini lebih banyak ya, lebih bervariasi penyakitnya. Termasuk nanti pembuluh darah seperti stroke sama nyeri dada ya, gangguan pembuluh darah. Kemudian juga bisa gangguan persendian, nyeri pinggang dan lain sebagainya. Nah, penyebab stagnasi sirkulasi limfatik bisa keletihan, bisa makanan tidak teratur, gizi tidak berimbang, terus terlalu banyak 4P, penyedap, pengenyal, pemutih, pewarna. Kemudian kurang olahraga, perubahan cuaca, penyakit kronis, usia lanjut, dan emosi yang abnormal. Untuk lebih jelasnya saya akan membahas di dalam studi kasus. Ini pengalaman praktek saya sekitar tahun 2019. Saya kedatangan seorang pasien itu yang kerjanya di pasar. Kalau di Jogja itu di pasar Giwangan. Kerjanya di pasar Giwangan. Dia punya ruko, jadi dia harus siap dari sore sampai subuh di situ. Ibu D, saya bacakan kasusnya. Ibu D, usia 65 tahun, pekerjaan pedagang pasar, pada tanggal 2 Oktober 2019 datang ke klinik dengan keluhan batuk dan nafas terasa berat. Keluhan sudah dirasakan selama 4 hari. Jadi dia sudah batuk-batuk, kemudian yang hari keempat dia merasakan sesak nafas. Dan pas tanggal 2 Oktober 2019 dia datang ke klinik mengeluhkan penyakit tersebut. Hasil pemeriksaan jelas dia bekerja sampai subuh ya, sampai larut malam dan bahkan sampai subuh terkadang, keletihan ya jelas. Kemudian pemeriksaan tanda-tanda pentingnya, tanda-tanda vital, itu nadinya 72 per menit. Jadi kalau normalnya kan 60 sampai 90 ya, itu dia 72, nadinya nggak ada masalah. Kemudian pernafasan, kalau normalnya itu kan sekitar 16 sampai 22, ini 24, terlihat ada sesak nafasnya, agak cepat nafasnya. Kemudian tekanan darah 140/80, di usia 65 tahun itu tidak ada masalah ya, normal. Kemudian suhunya 37,5, ini sedikit demam. Kemudian saya periksa suara nafasnya. Dari nafas, ketika dia tarik nafas bersih, ketika dia buang nafas ada suara dahak. Reset. Tapi ketika saya tanya, ibu batuknya ada dahaknya enggak? Tidak. Tapi rasanya ada dahaknya, ibunya menjawab. Dan terasa agak lengket dan sulit keluar rasanya. Tapi kalau ditanya batuk serta dahak, tidak. Ibunya menjawab seperti itu. Tapi jelas ini batuk berdahak maksudnya. Karena di dalam saluran nafas bawahnya ada dahaknya dan sulit keluar. Berdasarkan teori sirkulasi limfatik, nanti patofisiologinya seperti ini, penyebab penyakitnya. Keletihan bekerja dari malam sampai subuh, dari sore sampai subuh dia bekerja menyebabkan keletihan, kemudian terjadi ketidakseimbangan pada paru dan hatinya, parunya mengalami defisien, batuk-batuk, kemudian hatinya mengalami ekses, ada munculnya dahak. Kalau secara medis barat namanya homeostasis, kalau secara akupuntur namanya keseimbangan yin yang dan keseimbangan 5 unsur. Ada di episode 1 kalau mau tahu lebih jelasnya. Kemudian organ internal tidak seimbang menyebabkan stagnasi sirkulasi limfatik GALT. GALT-nya mengalami stagnasi, kemudian terjadi defisiensi imunitas, dahaknya mulai terakumulasi pada saluran nafas.
terutama di bagian bawah. Kalau yang di atas, kalau dipakai stetoskop diperiksa itu bersih ya, tarik nafas, buang nafas itu bersih. Kalau di bawah itu ketika di stetoskop terdengar bunyi dahaknya. Setelah akumulasi dahak pada saluran nafas bagian bawah, terjadilah batuk. Untuk mengobati kasus seperti ini, kita harus mengerti bagian mana saja yang mengalami masalah. Jadi tidak asal memijat, sehingga pengobatannya dapat terfokus dan lebih cepat sembuhnya, lebih optimal jadi penanganannya. Kita buat program terapi. Pertama, menyeimbangkan organ internal. Defisien parunya nanti kita kasih titik LU9 dan ekses hatinya kita kasih liver 2. Nanti akan saya tunjukkan lokasinya pada praktek klinisnya. Terus kemudian melancarkan stagnasi sirkulasi limfatik atau yang sebelah kanan atau GAL. Itu yang titiknya ada ST36, ST40, SP9, SP4. Itu nanti yang sebelah kanan. Kemudian kita membersihkan saluran nafasnya. Jadi kita melakukan pemijatan detoksifikasi pada bagian saluran nafas pada titik LI4, LI11 itu pada tangan kanan. Kemudian memanipulasi bagian punggung atas dengan teknik pressing dan pointing. Nanti saya jelaskan juga di praktek klinisnya nanti. Terus cupping pakai kop pada titik BL13, GV14, SI11. Itu nanti posisinya di punggung. Kemudian kalau mau ditambah jamu, itu bisa nanti kita kasih untuk pemulanya nanti sehari 3 kali. Kunyit 1 sendok teh, jahe 1 sendok makan, madu 1 sendok makan. Ini bentuknya digiling ya. Itu saya praktekkan di episode, sudah saya bahas di episode ke-3. Ya, seperti itu nanti. Nah, kurang lebihnya seperti itu. Kemudian nanti ramuan inti itu saya berikan di tanggal 2, 4, dan 8. Jadi tadi yang ramuan pemula saya berikan setiap hari, 1 hari 3 kali ya. Kalau yang ramuan inti nanti ini saya berikan 3 kali, tanggal 2, tanggal 4, tanggal 8. Ada di slide. Ini ramuan inti. Nanti komposisinya temuyireng setengah sendok teh, tempuyan setengah sendok teh, laos setengah sendok teh, kapulaga setengah sendok teh, jahe 1 sendok makan. Karena tadi ada defisiensi paru atau logam, jadi jahe kita tambahkan jadi tadinya setengah sendok teh. Kalau jamu inti biasanya pakai itu, pakai dosis setengah sendok teh, maka ditambah jadi 1 sendok makan. Cengkeh kemukus 1/8 sendok teh, asam jawa 2 biji saja karena ada ekses kayu, asam jawa unsurnya kayu jadi dikurangi. Terus kemudian karena ada luka kita kasih kunyit 1 sendok teh, larutan penyegar 150 cc, kemudian madu 2 sendok makan. Dari treatment tersebut, saya laporkan hasilnya pada tanggal 2 Oktober 2019. Pasien datang dengan batuk dan nafas terasa berat. Kemudian saya berikan terapi seperti yang saya jelaskan tadi. Kemudian pada tanggal 4 bulan 10 2019, datang lagi ke klinik, kita lakukan pemeriksaan ulang. Keluhan batuk dan suara dahak itu berkurang. Kemudian karena nadinya 109 itu kan terlalu cepat, harusnya kan 90. Kemudian ramuan inti saya rubah. Saya tambahkan temulawak 1 sendok makan pada ramuan tersebut. Kemudian dan saya tambahkan kampat. Kampat itu ada di episode penjelasannya, ada di episode ke-3 penjelasannya. Itu komposisinya apa nanti ada di episode 3. Kemudian pada tanggal 8 bulan 10 2019 datang lagi ke klinik untuk terapi selanjutnya. Batuknya sudah tidak ada, nafas berat hilang, kemudian diperiksa dengan stetoskop, paru-parunya juga bersih. Kemudian saya berikan jamu inti, jadi tanpa temulawak itu, kemudian temuyirengnya jadi 1 sendok teh, lempuyang jadi 1 sendok teh, terus jahenya jadi setengah sendok teh, dan saya tambahkan cabai jawa setengah sendok teh.
akupresurnya sama. Kemudian jamu pemulanya yang kunyit jahe tadi itu sudah saya tidak berikan. Jadi pada tanggal 8 Oktober 2019 itu akupresur, jamu untuk meningkatkan stamina saja, kemudian pasien boleh pulang. Akan saya praktekkan bagaimana cara pemijatannya untuk melancarkan sirkulasi limfatik pada kasus